Celina, quem en temps de guerra, adara, da paquera pandemia? Oh, oh, és veritat que bom, nos volu fa credere que és la guerra, mas per eu cal lutar. És una guerra perché cal lutar, per eu se cal pas d'això fa che. Se cal pas d'això fa No. per chi? Per lo virus Non o per lo mondo? no, per l'Estat. Per l'Estat, pels politics, pels homes politics, per tutti los che fou la llei, che su al dessus del poble. És qui compte que és pas de creer per moment, el món ha besoin de revolta, perché on ne peut pas continuer tal. E il periodo del carnaval, e pensi che ne cal aprofitar per far tombar. És el carnaval on cal fa tombar les masques. Justament, però il paradox, che calere tira la masca, per mo che il carnaval. Perché aro, esse disiden aro, quitta la maschetto, danza, fa la musica della carriera, juste acco, e aro è un acte politique. Donc, Temps de guerra che m'han dit qu'il y avait quelques balles clandestins. In Chatzan ne fa. Vous irez pas junt, perché giustamente è clandestino, ma ne cal. Per viure, non podem pas continuare tal. Fa un an che siamo di aquello pazzacco. E in Chatzan, quando il mondo va nos demanda de venir per sua, là, per far danzare il mondo, e pas de credere l'azzoio che portano al mondo. Il mondo a poi nos bene bere a questo nez, a queste sera, a questa premiazione, tornare il naise, nos dicono acco. Donc, il y a plein de balles clandestines. C'est un acte de résistance. N'hi ha pas gaire, n'hi ha pas gaire. N'hi ha quelques-uns. N'hi ha qualcun, heureusement que n'hi ha qualcun, perché il mondo ha bisogno d'acco per respirare. E pas de creare il mondo che sai pas, è depressivo, che il mondo ha bisogno di danzare, di saltare, di andare all'incontro degli altri. E dunque è importante per acco. Ma finalmente deja la guerra in danza, che è una buona causa, no? È una buona causa. Val mai la fa in danzare che si batten, ma sarebbe meglio se abbiamo pazzesco di guerra. Per il mondo che ha musica come voi, ad esempio Juan, che è catastrofico? È catastrofico perché ce che dici, a mai fa la musica, allora l'anno passato, per esempio, abbiamo organizzato, che là, allora che abbiamo la maggior parte dei festivali che erano annullati, abbiamo organizzato la festa de cordos, la festa occitana che fa in cada anno al momento del 15 d'agosto, e in la carriera, in chatzere in Dezua, tale che cominciare in Dezua, lo sendarmo nos vengero bere, abbiamo parlato di Dezua, se volesse Dezua, abbiamo buscato mettere la maschetta, così vos Dezua distrumenta bene a me la maschetta, o allora tu gaspas, tornate all'hostal, abbiamo la sensazione de sai pas come si dice in Occitan, ma che È un paese dittatoriale. E anche una dittatura di sicuro. Abbiamo la sensazione di essere dei panairi, di essere dei mondi che vogliono mettere alla prisuche. Dunque, lo abbiamo fatto che là, ma quando non passava bene in suo di la carriera, lo stendarmo non seguiamo. E cercavo a cada momento a non far arrestare e non dire, boh, fate spazio come voi hai detto, arrestate sua. Allora che abbiamo passato di danziere, il mondo era qui a nos ascoltare, e bon, erano di fuori. Ok, lui mena del carnaval, da plus gendarmi che seguivano. E quando dite che cau resistia all'estate, aux hommes politici, che avete veramente lo sentimento che il mondo ne sapeva pas mai resistere da co, che finalmente si lasciano troppo. Il y a des mondi che si dai su pa fa, heureusement. Heureusement, il y a des malins che si organizzano per insciazzare di resistere e di far gara d'autres meno debito. Perché è una causa evidente che il mondo dovrebbe poter vivere, parlare la lingua che vuole, causare la cultura che vuole, un sono nasciuto,
ne sen pla conscient, ma sta bé, parce per fa, sai pas, viure come bolo din l'uror, també la meno d'ustal che bolo, crumpa la causa un bolo, mansasso che bolo, che si occupa dins un odraglio causido per l'estat. A Maiaco, aro è una resistenza, perché tutto, hi ha una specie de cosa al dessus che vol tutto controllare. Oh, mais quand même l'impression que le monde sont contents d'aller à McDo, de crumpa Amazon, de... Bella che sono contenti, ma tutto il mondo, urosamente tutto il mondo è spazio. E pensi che non è mai che se mai che può pas trovare loro bonheur in quel bido impausato. Ha l'impression que les causes sont impausées finalement per conformisme. Oui, per la causa, l'arzene è da tutto, de tu biais, tutto ciò che meno il mondo è il mondo che non mai d'arzene, che è schatto di mestrezzare tutto, a tutti i livelli che aggazzescono. Pensi che è un'evidenza. Ah, un'evidenza per voi, io, ma pas per tutto il mondo. Che nasce dans una famiglia di mondo che erano accostumati a combattere o dans una famiglia giustamente che non aveva pas a quella tradizione? Sono nascuta in una famiglia alla campagna. Paesans? Di paesans. Mon padre lavorava in un mulì che era subito. No, mon padre nasce alla campagna in sud a Bayrou, sulla comune di Murassou. Donc, in una famiglia di paesani pauvres, 7 drolles. Donc, il partiet, demoret pas a laborio, pusquet pas, il n'y avait pas pro place per tout le monde. Donc, partiet e anche lavorare dans une, je ne sais pas comment se dit in Occitanie, un minutario, un endresso, un gros mulino, non so che faceva la farina. De farina. Anche lavorare qui, e qui ho incontrato mia madre, che aveva 10 anni di meno che lui. E dunque mia madre, come era un figlio di paesani, alla debutto prendero per lavoro, perché mio padre continuava a lavorare. Andero a vivere 2 o 3 anni a Toulouse, quando ero piccino, mi rappelli pas, avevo 2 anni, aussi, fino a 5 anni mi rappelli un po'. E poi tornero a lavoro, quando mio padre ha avuto un accidente, e qui si installarono paesani. Mia madre è partita a lavorare all'ospedale, e mio padre continuava il mestiere di paesano di mio padre. Ma passare dalle fedos alle bacche, ma buono. Ero tutto un paesano. Dunque era una famiglia un po'... è una famiglia... Su mai d'esquerra che di dritto, ma... Sono pas de rivoluzionari. No. La famiglia era grande, petita, y aveva delle sorelle? La mia è una famiglia. Ah. Hai una sorella, sulla è nata, hai una sorella di 2 anni di meno che io, e un fratello che venga più tardi di 11 anni di meno che io. Qui. Non si parlava pas amb els pitjors, pas amb nosaltres, mas entre elles, els meus pairins amb els meus parents, mai que mai mon pare, a mai se parlava pas la mateixa llengua, tot a fet, és de llengua d'Ucià, mas mon pare dizia l'agnots, tot això, perché ero de sud a Bayrou, e els altres, enfin, mon pare, meus pairis, aquí del cantó de Natsac, de la comuna de Lunac, din l'ouest de Bayrou. Donc, ero de baironeses, mas pas del mateix a Bayrou. Donc, entre elles, parlavo pas occità, parlavo pas que patoès. E amb els veïns, tot això, dins els repaises, se parlavo pas que patoès. Me pas as drolles, e ni mai ma mare nos parlavo, a ma mare parlavo francès. Perché ma mare lo praticat menys que mon pare, sai pas, bon, és tot sulla fa que lo francès és una llengua plus plus lent de la ruralitat, donc plus per l'ús d'instrucció que l'utilitzar lo francès. So che ero di lo cap del mondo, pensi. E per la semna sta bé? Mai, pensi també. Cau parlar francès a la semna? Just a les sube.
Mas, penso que oui, las meninos entre elles parlaven occità, il n'y a pas de quand eri pitjuna. Donc, l'augieri pla a l'hostal, e io l'ausició a l'hostal, lo parlavi pas talment a l'hostal, per contre, quand angheri a l'escola, a partir de l'âge de 7 anys, a peu pres, taleu que angheri a l'escola, angheri a la Fugliada, tomberi amb mon recent, ero Sergi Carles, che hi havia pas encara d'escola bilingües a l'època, ma che aquí a la Fugliada començat a enxatzar de far l'experiència de fa pla d'occità as droles dins l'escola. Donc, la sèrie com recent pendent 3 o 4 anys, e aquí fazian a peu près almens un euro d'occità per sun a l'escola, aprenant a l'escriure, e tutte los che ero di ma classe n'hi ha pla che l'ausició a l'escola. Ma n'hi ha che loro interessava pas de parlar occità, a mai se l'ausició a l'hostal vuol dire. Donc, fazian d'occità a l'escola. Aprengueri a l'escriure e donc a l'hostal l'ausició. Fa que suet pas pla suet aisit per io de lo parlar. Quina buona sorta d'haver Sergi Carles com regent. E tombet a Italia. Tombet al moment che ell era recent de la Fugliada. E per moi, a l'època, hi havia pas força de gens qui gausaven. Ero di l'asannado, dunque, a chi che parli, io sono nascuto in 70, dunque ero a più preso 77, 78. Dunque, che era di una grande modernità già. E a chi mettete al punt la metoda, a chi dico me, dico lì, de ça passaven din cadoțun, din la classe, passaven de diapositivos, a fa parlar los droles, tot acò. Io m'agradava força, dunque subem me causició per far repetar los altres. E che dicevan los pais a casa de saber che hi havia patuès a l'escola? Passavo pla, perché io di mia famiglia passavo pla, perché ero un mestre che io di mia famiglia lo trovavo for pla, dunque è veritat che avevo encara pla la vergogna di parlare occità. Ma cominciavo di avere coscienza cominciavo di avere occitanistas, dunque del mondo che dicevo che ero pas de patuès, che ero d'occità, che era una lingua che forse mondo parlavo, che avevo dei mondi che cominciavo a cantare in occità, che tornavo a prendere la nuova canzone occitana, che tutto ciò. Pensi che a mai a chi un demoravi, avevo di coscienza di un'identità occitana, che era la mettesa che lo patuès, a mai se di qualche anno avevo una coppa duro entre le due cause. L'occità era ciò che si scriveva e lo patuès era ciò che si parlava. Avevo sa che là, quando eri picciona, che lo coppa duro entre se causició alla televisione, perché avevo sa d'emissione di Mauricio Andriu. Di la campagna subendo dicevo Aquel parla pas come un altro. Un altro parla lo patuès, il se parla l'occità. Dunque, avevo aquello coppa duro, sa che là. Ma di mia famiglia non pas troppo. Sapevo che l'occità era lo patuès, era la mettesa causa. E perché cal dire che di mia famiglia avevo un occitanista che è morto, che era un grandoncle che demorava, dunque è lo fratello di mia Irina, che era partito demorare in Tardezzo e che si suonava Gérard de Marvezzul, e che ell fondat un'associazione che si chiamava la Farrasso e suet un militant occitan des premiers aquí. Dunque io avevo di mia famiglia che lo coscienza dell'identità occitana, che beleu din d'altra famiglia de besis aquí, un terro paisan també, io avevo pas che lo coscienza. E per esempio, sabi che aquí un demoravi, dunque pailenda aquí un tes Renat Suriero, de San Salvador, tutto acò, io avevo un piccolo movimento d'occitanista che capitava a far venire Mans d'Ebrei, Claudi Martí, tutto acò, ma che mai Mans d'Ebrei, che mi ha bupla, ma Mario Rouanet, de mondi come qua per cantare, per fare dei spettacoli. Ça di l'asannado
74 an, diré. Jo, al moment donat, ja he pensat, mas també dins aquell draglio de dire voglio viure al país, voglio continuare a viure, a sviluppare la vita dei musei sols. Il problema è che mi dici che se eri stato dins un oborio on hi havia de fedos e pas de bacos, beleu serio estat qui com mai, perché t'agraden pas les vaques? no, perché l'ulaz és qui con és un esclavatge, las baco de lats és un esclavatge. Abbiamo pas de vacances, Eren de vaques per lats. de la ley. E allora, mon pare, il matì, cada secondo dell'anno, a 6 ore del mattino, se levava per fare l'ulaz, l'uscer a 7 ore o a 6 ore che morgesso, també. E a pas cap de... Seguis tot sun, allora che la sfedo hi ha de periodi on és que hi ha menys de treball, on podes fer qui com mai. Ancora, quicon che m'arrestava un pau, per dire, bon, a poi hi havia il fatto també che all'escola avevo de fort buone note, dunque il mondo de fora mi buttavo pas a demorare a laborio, mi dicevo te cal fare dei studi, la possibilità di fare dei studi belgi. E a poi ero in un momento on l'agricoltura ero pas come ora. Ora hi ha de mondo che sa fare d'agricoltura autrament, d'agricoltura biologica o amb d'autres viaggi di coltivare. Attends, che t'arresti un moment, mais a les années 80, une gujat qui va prendre una proprietà, n'y avait pas tampoc força. No, n'hi havia qualcuno sa che là, ero també un po' un... Era nou. Era qualcosa de moderne també, eh? No, ma io mi ero pas investiat. Pensi che a mai mon pare l'aurio pas del costat, serio sta content che prengessi laborio. No, n'hi havia pas gaire. És veritat que al liceu agricol hi havia 1% o 2% de drollos. Ma so che io m'agradava pas in l'agricoltura in aquel moment, in les années 70 o 80, és que so che ero més pla in avant era la productivitat, il rendement, utilizzavo pla de Roundup e tutto això, de pesticidi. E déjà che avevi conscienza d'accordo? Io m'agradava pas e mi dicevo, se l'agricoltura è acco, per io, come vedevo l'agricoltura, ero pas in adequazione alla natura. E acco, sì, avevo conscienza d'acco, mi dicevo, è pas possibile che abans los outsol viviamo mai in fusione alla natura e in rispetto mai la causa. In verità ero più paura, avevo meno di confort, ma io mi dicevo, voglio pas vivere in agricoltura a Italia. Abbiamo beleu a 15 anni un spirito un po'... Pensavi mai al passato che... Mais bon, al viaggio di vivere del passato, mi dicevo, abans vivevo mai in adequazione amb la natura, amb l'ecologia. Perché avevi 20 anni d'avanza. Sei pas. Comparat da ciò che dici, eri più l'ho visto come qualcuno d'arrierato all'epoca, di me pensare che io, sabi che a 15 anni m'agradava pla di passare del tempo amb els biels, di parlare amb ells, de saber que si vivió abans, era tot el temps virat cap al passat. E tus estudis avevi buone notes, so che vuol dire che nel tuo capo non avevi? Voglio essere recente, mestre di scuola. Mestre di scuola. E avevi? E ben cambiato, lo speri pas. Perché? Perché incontrai Daniel, che mi ha parlato di Daniel. La Talbero. In premier facevo dei studi di letteratura, di lettere moderne. Passai un bac letterario. A un Alla Bilo Franco. Le bac e après? Après andai a Toulouse pas qu'un an. All'epoca era l'UDEG, de lettres modernes, e di visqueri a Toulouse dins un appartament pas qu'un an, so que après incontrai Daniel, fort subito, avevo 19 anni, e dunque andai a viure amb me a Gaillac, e començai l'avventura della Talbero.
continueremo i studi per corrispondenza e più a più mettere mai di tempo perché faccio il plan di lavoro alla Talbero e mette i temps e passare la licenza, non passare l'UDEG, lo acaberi dunque per corrispondenza, l'UDEG di elettromodernos, e poi magari passare per corrispondenza la licenza d'Occità a Montpellier. Ah, donc tu as passato le licenze d'Occità? Oh, ma ero pas, in quel momento ero pas mai di la tocco di fare recento, perché sapevo che non avevo pas fare recento. Ma bon, per avere dei diplomi, passare la licenza d'Occità a Montpellier, che a Toulouse non avevo pas. E poi, qualche anno dopo, passare la mestreso dell'elettromoderno, allora ero in linguistico, pensi, upsi Occità, cap all'Occità, che esistava pas tapau che la mestreso d'Occità ni a Montpellier ni a Toulouse, ma il y avait la possibilità di birare un mestreso di lettere, di linguistico, un mestreso di gaire d'Occità. E la passeria qui a me fascere memori e sus contes, sus un contaire de Segala, che si suonava Maurice Balsa, e fascere lu memori a me come mestre di memoria, un mestre di studi ero Jacques Gourc, alla facoltà del Miral, e a qui. E alla Bille, che avevi il professore d'Occità al liceo? Uff, allora no, sì, un'anno serie che si suonava... Hai avuto un po' d'Occità al liceo? Poco? No, n'hai pas sut. Allora così si è passata. Al culezzi n'abbiamo pas. Donc ho passato tutto il culezzi che n'abbiamo pas, ma bon, io continuavo di lo parlare. Cominciare a fare di musica, a suonare nei gruppi di musica occitano, cantazione 12 anni, donc Pruzube. La musique, l'hai cominciata a 12 anni. Quin strumento? La flauta a bec, perché hai preso tutto solo. Qualcosa di semplice, no? Ero chi con di semplice, fa che come la sua bipla, che abbia un po' di facoltà musicale, anche sua, del gruppo di mia cugina, che era la figlia di Gérard de Marvetzul, che abbia un gruppo di musica, ha messo il nome, che si suonava Fioc de Trebo. Dunque, anche sua, fa dei balli, lo dissate a me, tre che abbiamo 12 anni. E mentre cominciare a fare un po' di piano all'hostal, perché abbiamo un professore di piano che demorava un po' lunggo, che era alla ritirata e che faceva dei corsi spedrolli della campagna che volevo fare di piano. Io volevo fare di musica, allora come avevo la possibilità di prendere il piano, mi sparemmo rompere un bel piano. E che aveva parenti che erano tutti più mais sai che lui... No, mais sì, ero diverso. Comparata ad altri della campagna che ero più diversi. Sì, mai che mai mamma era tutto un stato... E mon pairi che mi ha detto a crumpare di strumenti di musica che non avevo bisogno. Cantato seri 15 anni, bulgari mi compagno un flauto traversiero. Abbiamo pas prudar 100, mi rappelli la Yencaro, costava 3.000 francs, per l'epoca ero bravo men. Selmer? No, in Yamaha. E allora mon pairi mi paghet, sabi che mi paghet un tiers, che io crumperi un tiers, a me lo traballo che fa scari l'estiu, mon pairi mi ha detto sabato tutto sonche. E la canzone? Oh. Quando è che comincias a apprendere canzoni, te ne souviens pas? Taleu che eri picciuno, passavi pla di temps, perché canzoni della campagna, che cal fa 7-8 km per andare a bere d'amici, e che tutti i parenti vogliono pas menare, perché qui mi vogliono pas menare, bere la scopina, tutto ciò. Dunque l'hotel locale occupa... Il n'y a pas tout le monde mai d'accord de drôles les alentours per soi mettu, per s'amuser. Io passavi pla de temps a me lo biro disques. Setada a costa del biro disques, a costa dei disques che abbiamo a maire. Io abbiamo dei cantai d'Occità, perché io abbiamo comprato dei disques
de Rosino de Peiro, de Mães de Brei, de Mario Rouanet. Et la cançó traditionnelle qu'era à l'hostal, Per contro, voilà, la cançó tradicionale non si pas talment a l'hostal, mas abioi ma reire Mairino, che moriguet quand abioi 7 anys, donc la conesqueri 15 anys, que 7 anys, che moriguet a 96 anys. Elo ero contairo e cantairo. Ah, Me pas dillus repai se tutto a co, penso che ero troppo vieglio, sa. No, abban lo fasio, mas cantanaven beire al seu stal, nos pregnò los piccius all'entor del fioc, o de la cosiniero, se ero pa mai no semineio, e nos contavo de contes in occità. O allora in francese me plamo d'occità. e vos cantava de cançons. E nos cantavo calco cançons. Oh. Me ero no plabuno cantaire. Capiteri all'enregistrare, ma perderi uno caissetto. As vous souviez d'une cançó? Oh. So che ne cantavo una cançó, che è una cançó fort anziano, che se sono l'escribota. Che mi hai ascoltato? Oh, e la versione che canto elo è pla anziano, che cantavo elo. Guillaume se marido, Guillaume sta pulit, Guillaume se marido, Guillaume sta pulit, ma se la prendrò sube, senza ora pai vestime, se la prendrò sube, senza ora pai vestire. Guillaume Balaguero, servi l'ure lui, Guillaume Balaguero, servi l'ure lui. Volate canti pa entiero? No, per mo che devo durare longtemps. Hi ha 40 couplets a più presso. Ah, e quin treball de memòria e de memorització. Home, aquello è pas trop di malaisido a se souveni. No, mes... Penso che hi ha un'istoria, les cançons d'autres scots, contavo pla un'istoria. Ero l'ubiais pel mondo d'inventare, hi havia pas lo cinema all'epoca. Justament, che io fai su de funzionare la memoria. La cançó, puis le monde n'aveva pas lo paper, ne scriveva pas. Ben oui, faisons tout de memoria. Quina scola, eh? E la tua arre gran mai a 96 anys che avete lo su cap. Se souvenio encara. Hi ha pla causa che se souvenio pas, mas aco, los contes e les cançons se souvenio. Allora io, los contes, per malastre me rappelli pas. Arrivi pas a les històries, arrivi pas a me'n souvenir. Sabit just que me contavo, per exemple, un conte pla conegut din el món entier, que se són uns musicians de Bremo. Aquel conte lo contavo pla sovint, din sa versió occitana, la que havia ausido de sus pairis. E me rappelli pas, lo podi pas tornar a contar, per exemple. Los contes me dintro pas din lo cap. Donc, que aveves un ambient familiar qui havia treballat l'imaginari. E aquella idea de cantar, lo rencontre de Daniel Lodó, qui cau dice, el moment important dans la causida de la musica? No, perché io la musica a mai lo cant, me prenguet tutto picciuno. Per esempio, aquel oncle aquí che vos dice, Gerard de Maruetzul, ero content perché parlavi occità, cantavi in occità. Io ho usato un disco di Rosino de Peiro, per esempio, o Mario Rouanet, tornavi a cantare, o de Mamairino, cantavo també, tornavi a cantar la cançó, al cap de 2 o 3 cops, tornavi a cantar la cançó. E ell del cop me facio cada repas de famiglia, o cada cop che abbiamo riunito di chicon, me prenyo, a mai picciuno, me facevo montare sulla tavola, sulla cadiera e me facevo cantare di Celino, canto. E allora mi rappelli a mai di un'aneddoto che dunque cantavi più forte, cantavi a me più di band, sa, bon, souvent il n'y avait pas de micro per se fare intendere, dunque
a partir daqui, sabes que te cal pas cantar como cosi, que nu, a me la bus de cap, que te cal cantar a me l'ubenta, a me la garganta, se vos que le monde tausiu. Donc me prenio dende reuniu, e un cop me prenio, hi havia un anniversari d'un odrol che vivio dins un castel, aquí, un piccolo castel, dins un vilatge a costat de Monostal, e su eri convidato a me, ero d'un mondo un po' della noblesse che d'una categoria sociale più elevata che la nostra. Differente. Differente, io abbiamo fatto per l'anniversario della droga, abbiamo fatto a mese di tavolo redondo, abbiamo plat d'adultes, a me de drolle stave, e abbiamo messo la tavola, tutto ple de coca, tutto. E mon oncle mi prenguet, ero convidato il tabè, e mi dit, Selino, vos pas cantare calzù? Dunque mi faret montare su uno della tavola, e io mi metterei a cantare, Ricicciu, Prensa Fausilio, una versione che Mario Rouanet cantava in un disco qui, che parlo di curats, e io avevo dei curats convidati, di là. E io mi dico, no, Selino, cantes pas che lo canzù. Io, sì, vuoi cantare che lo canzù. Ciu, tu ne ero di Dio. Avevo un anno che con Aital, e cantare la canzù, Ricicciu, e pare che mon oncle, tout le monde immediata che après che mon oncle era venut tout ruzze che savio pas un se mettere. Boom, bella la metà del mondo comprenio pas l'Occitan, ma Ah, beh, lui che han compreso, che han saputo che era. La Buz, che è la tua, e chi torni a trovare, se mi puoi permettere, den qualche interpretazione di Françoise Daga. N'era pas a la moda. Nu, al di là annato 74 bin, pas trop, e a poi di là annato non hanno tapau. Hi ha pas mondo che hanno insegnato di spiegare che cantare n'era pas cantata, che so che era popolare. Così dire, io taleo che cominciare a salare albero, che cominciare a fare collectazze, che cominciare a... che mi tornai a rimettere a cantare perché a me che trebo ero pas din lourda cosa di cantare. Dunque facevo la musica, ma cantavo pas. Mi tornai a rimettere a cantare a me Daniele, e Daniele al contrario mi dice che dai sa sortita a bus come è, pas di problema, al contrario so che cal. Sì, è vero che hi ha dei mondi che mi dicono che hi ha per salusio, te cal pas cantare Italo, on sentem pas cantare nautros, o canto troppo forte, o allora... Cantes a lunas? Oh. E hi ha a che buz. Allora che è pas lunas, è più qui la garganta, aquí, e il ventre també a pei per te, se utilizzi pas il ventre, te fatigos. Ma io la facevo sortire senza calcolare, hai pas mai fatto de stazzi, de cant, ni res, hai pas appreso a me calcolare a cantare. Beleu iurosament, no? Beleu, també, perché... T'averen pas, penses pas que t'averen demandat de canviar ton viatge de cantar? Beleu, beleu. Sai pas se l'usario ascoltat. Hi ha força mondi che sono stati commediati e che hanno demandato di perdere l'accent. Cosa affrosa. Per me, allora, a che momento tu hai preso coscienza della differenza di voce che aveva entre tu e d'altre cantaires? Che parlavi di Rosina de Peira. Rosina de Peira che cantava forse prima, ma non aveva pas a vedere dalla tua façon di cantare. Ma per contro sa figlia un po' mai. Martino sì. Poi hai pas troppo suscata una basic. Ti è arrivato a parlare giustamente da Martino de Peira? Mi è arrivato, non hai pas troppo parlato a me. Parla da co, ma lo sabi che hai mai parlato il lavoro che facciamo, noi facciamo venire per sua, me Daniele, per fare dei concerti. E non hai pas parlato a me, ma sabi che hi ha dei mondi, ma di che ero pas di cantare, che mai dei giornalisti, tutto ciò che mi dicono, sai pas. Hai mi pas trop tabus. È vero che un po' tutto il mondo è libero dai mau, dai ma pas. È vero che cantare sube, abbiamo la bouche mai agudo che ero. Dunque ero più malaisi di ascoltare per dei mondi accostumati a ascoltare canzoni come la varietà che mai lis, mai... La varietà che...
n'a pas justament, No, sobretot dans les années 90 et 80-90, n'avait pas res a veure de No, Paco. no aveva pas res a veure. Hi ha pas monde qui t'han dit que això que era d'un bulgar, que era fait de Sì, il y a cantar? des monde qui me disent, oh, ma on dirait on canta il portugais, per exemple. Ah, beh, això que arriva insulta per caucasus? Non, mais on me dit, oh, tal, non, beleu pas, meglio. Amalia Rodriguez lo fa, donc. Il y a plein de monde qui me dit, oh, mais c'est portugais. Non, non, c'est pas portugais. Ma, bon, mais io, per contre, lo contrario, cantana abbia fa de collectasse, e che de qualche anno facciano de begliado a me lo mondo penso che quando fai de collectasse lo mondo quando lo vai bere mai d'un cop e un scambi souvent il se canto de canzoni te fa de musica ma tu també te cal lor canta de canzoni lor fa de musica e sono stato souvent pla contento penso che lo mondo mi dice riconoscent can canto riconoscent a con us parlo es come lo can causician altres cose de nostri parenti, tutto ciò, e sentisci che il mondo si riconosce di mondiali di cantare. Almeno tu ententi, canto, fas pas mino di cantare, perché dai sorti la busca. E ça è giusto la fa di dai sorti la busca e spaggia ne birchine, sicuro. Non, sicuro. Ni François Hardy, ni d'autres. E has treballat a o no? No. Hai pas treballat perché quando eri piccino che devo cantare sulla tavola di un mariachi e tutto ciò se voglio che il mondo mi intendo mi caglio bene cantare e tal també anche eri lontano cantare quando eri adolescente come ma madre è cattolica alla messa mi mobilizzata a andare alla messa amb un gran desesper fins a l'età di 15 anni cada dimensi. E allora io ero alla messa, mi languiscioi e mi dicevo, sei qui, ti fai cagare, cambia cantare. E allora tutti los cantavi a pleno bus e insazzavi di cantare lo più forte di tutte le femmine riunite. E la iglesia ha corrispondido, ma d'accordo, le femmine erano più contente che vengassi a cantare alla messa. All'epoca le femmine erano separate dagli uomini alla messa? Oh. Los hommes à la tribune? Ah oui, non, los hommes à la fin de la... Come copro di parlare. E le femmine davano, e qui le femmine cantavano. E mi calguetta andare alla corale della chiesa. Qui facciamo pas de can dos bus e tutto ciò, ma caglio apprendere a cantare pla, los can de messo, che nella realtà su pasta lo men pulito. Ma io mi trainavo a cantare, perché ero un po' in vanità d'adolescente di mi dire io canti più forte che tutte le femmine riunite. So, classique. E quando parli di collectage o di tua famiglia, la voce degli uomini e delle femmine che ha cambiato, se sembra. In qualche anno la fai su di parlare, di portare la voce. Hai il sentimento che nella vita di cada giorno la tessitura delle voci ha cambiato o pas? In parlare semplicemente. Mi sembra che sui mercati, sai pas chi era sul mercato della vita, ma mi sembra che sui mercati il mondo parla, hi ha pochi mercati, ma parla mai basso. Oh, è vero, pensi che il cambiamento il mondo ha cambiato bravamente, dice lo canto, oggi si può mai cantare di lo canto, il n'y a pas mai di mondo che canta, di la carriera, di giubilati, tutto cosa, si può mai cantare. Abans il mondo, lo canto era di la vita di cada uno. A mai di los repaises, parlaven d'acò l'altre zona amb Daniel, a mai di los repaises, encara quando eri sube, di los repaises, di los mariats, se cantava. Il mondo che sapeva cantare, cantava, il mondo che sapeva fare di ciò che gli altri lo facevano fare. Ora sono pas sicuro di un mariato se fa a côté, metto una musica alla fine, e tutto il mondo danza, ma a me dei dischi. A poi per la bus, penso che a me lo brus che hi ha nella carriera, tutto ciò, los avioni, tutto, il mondo parla meno, e parla meno entre loro, hi ha meno di convivialità che altre cose, penso. E in tua famiglia, quando
apelaven lo bestiar, per exemple. Has tu, dans l'orella, los crits? Los hai mai d'acò, los abbiamo collectat mai d'un cop, n'abbiamo enregistrat de mametos que faceau acò. Che ti diso, ritu. Per far venire los rits. O allora, sai pas io... Per la vacca? La vacca? Beh, bene, allez! D'accord. Et las fedes, il y a une autre... Et las fedes, eri pas dans un pays de fedes, donc... Mais penso qu'il y a d'autres biais de la suona. Mon père suonava la vacca, tout son, jusqu'à la fille, quand souhaita la retirada, suonava la vacca. Bene, allez, di luprata, a bal. E dico che las calio a kerre a sa place, donc me calio bene a suonare. E las vacche comprenio pas che bene. Che io so che caleva dire, sinon n'arrivaven pas. E se fa intendere, si che nu venu pas. La Talvera, puisque vam parlar de la Talvera, tu, que són més de 40 anys de treball, col·lectatge, música... 42 anys, gaire. Que disset ni world music ni música tradicional, tot mesclat, e el monde sencer. Més que haver col·lectat més que tot en País Occità o també en com mai? No, abbiamo col·lectat en com mai, també abbiamo col·lectat la maggior part del País Occità, ma se n'ha anat beleu col·lectar una desena de cops al Portugal, din la mateixa regió del Portugal, aquí, que sono Trasmontes, que és a costat de la ciutat de la vila, se sono Conselho de Miranda do Douro. On se parla mirandès? Mirandès. I també, un pau a l'azar que se n'ha anat dins d'aquella regió, perquè nos heu convidat per fer de música. San Francesc Lafun, que s'ha fet originari d'Aval, que nos convidat per fer de música, e aquí coneguerem pla de monde, e de monde que biel, que suavo encara un cornomuso, pla anciano, que se una gaita, Aval se una gaita de fole, che sembla un po' la cravo, la bodega. Dunque, spero che continuerem de fare de col·lectar-se a Aval, e hi havia pla de cantairos a Aval, de fent que cantavano en mirandès. Come tu? Cantavo oui. Aquí me reconegueri completamente, lo biais de cantar, suari sta abusido de bere tant de feno che cantavo pla. Lamento de las feno de 50-70 anni, te cantavo de canzoni che sono de romances, che sono de canzoni pla anciano, també di storia entre de cavalieri e de pastors, de cose che se passano pla abans di temps, e tutte le feno sabio de cants tradicionali, se rappellavo los cants che cantavo can daliavo, los cants can dintravo la cereale, tutto acò, can cupavo lo blat. E apoi també angueren fa pla de col·lectar-se al Brasil. El Brasil és un peu diferent perquè és mai centrat sur l'improvisació. Et puis... Che è un altro continente. És diferent, és pla diferent. Aquí angueren també sovint. Abbiamo fatto pla d'enregistrament a Val, di mai d'una regió, din almenys 3 regions. E tot aquest col·lectatge, a què pot servir avui? A què serveix? A col·lectar aquell pla, però el que és interessant és l'utilització après també, no? De sa col·lectar és pla e ho besanaro, col·lectar és... Donar la paraula. Ma che è senza fi? No, è senza fi. La mendre persona, tutte le persone o chi con a dire. Allora, se si è centrato sulla cultura occitana, va bene in priorità il mondo che parla occità, di un viaggio naturale. N'hi ha ancora, n'hi ha bello mens che abans, ma n'hi ha ancora. Ne trapan cadozzuna, non continuano a collettarsi. Dunque, qui il fatto di donare la parola, è più importante, ma che mai in quel momento, che il mondo nos telefona per demandare come bene bere, hai invece di parlare, bisi pas mai di gu.
Ah, le d'accord. contact, le rencontre, de ça, le rencontre avec les personnes est très important. Aquí est al moment présent. Mais après, besi le collectat-se, lo metten, bon, suffit pas de lo guardar sur des bandes, lo cal utilitzar, è veritat. Alors, a la Talbero, dempei la debuto, hi ha tsuta che la fa, de fa de libres, de fa de caissettos alla debuto e de disques, per restituire al mondo, per lo fa conoscere, los che conoscono pas, o per los autres, per los fa guardar la cultura che ho. E vedeu perché a un moment un grup de musica... Voilà, et après, l'autre étape, est un exemplar que hi ha plat subes que vin consultar, alors n'avem més sur internet, n'avem més de contes, de cançons, de formuletos, n'avem més 2.500 pel moment a peu près que són consultables directament sur internet, perquè penso que abbiamo fatto una base de donado, in xatzant de dintrar tot per a mesura, penso que abbiamo plat de retard in lo treball, taleu que podem, hi ha de monde a la Talbero que fou acò, d'analisi del son, de so que abbiamo connectat, in xatzant de ne mettre lo mai possible de ça sur internet, perquè lo monde se busca su... Quand ho besoin, hi ha plat de subes que fou de creatiu, e que ho besoin d'una cançó, o que ho besoin d'entendre lo viatge de cantar, dintre lo reziu e tot acò. Se sui jouen occità qui vau ha rock metal e una cançó che puix viene alla Talbera, recupera una materia e après la duba alla mia sausa. A mai la podes audir sur internet e ça, sur la base de donado e après... Ce che vuol dire che... A me arribat acò mai d'un cop. Vos demandat pas una reutilització autèntica? No, mais no. Al contrari? No, al contrari, una cultura perché vive cal de creatiu, sì che non és morta. Donc la creatiu és pla important, és pla important de tornar a donar al món, suffis pas de conservar cal tornar a donar. E hi ha pla de subes que, per exemple, in xatzant los emplegats que abbiamo a la Talbero pel moment su sube e su pla dint aquel d'acòs des maliuns sociaux aquí, e se trat su cada setmana de mettre de causes sur Facebook, Twitter, Instagram, tot acò. E una de las publicacions sur Facebook ha sut lo mai de resun, és là on abbiamo dit, abbiamo una base de donado, a me de sun de collectats de cançons tot acò, podes trear o consultar mai de 2.500 trosses, busca el fa como co, e aquel da cosa che la publicazione su Facebook è stato consultato e partazzato sai per quante de cots. In 2 o 3 giorni abbiamo 3.000 persone che l'abbiamo agazzat. Hi ha un interesse per acò. Pensi che de mai e mai lo subes, o men subes, lo mondo è invece de conoscere e de... per ells es tornar a interpretar, beleu n'hi ha que vau tornar a interpretar in xatzà de fa exactament com ho fas jo la meme que canto aquella cançó. Aquò és pas greu, lo se preno per ells. De tu viatge taleu que hi ha una interpretació i una creació, perquè quan ausisses una cançó, l'ausisses pas del mateix viatge que una altra persona que és a costat de tu. Donc, a partir d'aquell moment, hi ha un pau de creació. La tradició és tot son en evolució. A mai se demora pas qu'una interpretació. Donc, collectar n'est pas uniquement sauvar et mémoriser, sauvar, mémoriser et utiliser. Et tornar a donar. Transmettre, la transmission. Et un treball important també que parlaves de cantes, de contes, de contines. Tota la cultura a l'entorn dels mainatges, dels pitjors aquí, que qualquare qui desapareix amb una gran rapiditat, que avem el sentiment que parlar a un petitu, que qualquare qui comença d'haver desapareixut completament. E oi pensi que la relació és pas la mateixa, mai d'acò los països abans los països demoraven amb me los pitjors. Alors sovint passava, saltava una generació e passava des països als pitjors fills, pitjors no drôles. E ara, los països de que hi ha bivolent, vejo los dròles perquè, sei pas, una setmana per an. Donc, acò, la transmissió se fa de gaire pas mai. Donc, és important de tornar a donar acò també. De les escoles utilitzo les formuletes que col·lecten. De les escoles? Ne fabrico també, és plat de les escoles. És veritat que passo pas de la família ara.
La collection Turlututu, qui est la collection qui permet justement de tourner à trouver aquelles formules, les cantes. Mais il n'y a pas d'inventados també. Din Turlututu, Logique. mai que mai lo douze, il y a 80% de les cançons, mai 90, que sont inventados, que tornaren inventar, mas en se servien des mécanismes de la tradition, de tout ce que... Je ne sais pas si c'est le votre sentiment, mais souvent quand même l'impression que les parents n'ont pas mai à disposition, ne savent pas mai cantar ni avoir formules de cap als ménages, ni les parents ni les grands. De ça, de gaire en français, n'hi ha pas gaire. Beleu n'hi aveva, mais... Mas ça y passe, c'est pas dans la culture française, beleu, ça y passe. Et comme le monde quelque parle occitan, et après, quand parle occitan de coquia, utilise ouaco, mais c'est vrai que ça ne fait pas tant comme avant. Après, il s'en passe, al dedin de las familles, beleu, il y a des maires qui continuent de dire des causes à leur drôle pitchou, ça y passe. Cau espera. As-tu que t'han contat, t'han après, los noms dos dits de la main? La mairino, ou la rei de mairino. D'accord. Donc, has avut aquest heritatge? Un pitxo pauco. E mai d'acò ne facio a l'escola, a mai de continuo, tot acò ne facio a l'escola a m'exercitar-les. E la vostra filla, que avet de platua? Avem enxatzat de tornar a transmetre acò. És veritat que és pas aisit, perquè quan és nascut en 96, taleu que nasquet fas que eren la causida de parlar pas occità, de parlar pas francès, pas cap de francès. Complicat, eh? No, a l'època era fort pla complicat, sai pas si ho és encara, perquè mas nos facien criticar de per tot, eh? Quand anaven a mai que se comprenen l'occità, la maire de Daniel comprenen l'occità també, di ma famiglia parlavo occità entre elles, mas de veure que parlaven occità in pitxuno, nos criticavo, allora tot el temps. Jo, me, saurà pas parlar francès, ara estàs, d'anar fa uno... Mesclarà? Marxarà pas a l'escola, perquè l'anas rendre calui qualque drollo. Segur. E tot el contrari, suet... È veritat que facio rire il mondo, quan la vegevo, quan ero pitxuno, que avevo 3 o 4 anys, parlavo pas occità. Anavo bé el món de la carriera, tot lo parlavo pas occità. Allora, sovint so del mondo che era occitanofone, lo facio rire, lo gestonavo, aquello drollo. Ma suet a l'escola c'è pas de problema. Parlet pla francès, l'aprenguet sul cop. Quina già d'ara? Ara, 96, 24? 25, va bé. Tu has avut un moment à l'adolescència on la qüestió de la llengua s'est pausat ou pas? A l'adolescència, mais come facevo pas d'occità al col·legi, avevo pas d'occità al col·legi. L'avevo pas oblidat io, perché l'audició dins la famiglia, dunque no... Has pas remandat acò? No, hai pas cap de problema amb acò, eri pla de lo... Hai tot son cantat de cançó en occità, qu'audició de lo disc, ora. Non m'he pausat sa mai de problema. Et à quelle éducation en Occità d'une mainada és complicat, la família és pas tots estem d'acord, i l'environament tots estem a desconsellar. El món són capables de ballar de consells d'educació a tau. E fo després, allora que sabo parlar occità, fo després de parlar francès a la drollo, perché se diso, almeno sen aquí per rétablir les causes. Mais après, pensi che après ho suscat, perché ho vist che a Elise marxavo a l'escola, parlavo 2 lingue, aprenguet l'espagnol sense problema, aprenguet les altres llengües sense problema, al contrari. E se mainero, pensi che se mainero fin finale che abbiamo assutort de reazione a Italia. Sono che canazzare lo drole, lo Florian, bulgaren fa la mette su causa. E aquí abbiamo pas cap de problema amb la família, mais souet a Elise, que abbiamo 7 anys o 8 anys, e que se dijo, mon frère parlarà pas francès. És un mecanisme, com tot l'environnement és en francès, és el que parlavo
che parlava francès a son frère. Bon, li ha passat. No, hi ha passat. I duret, mais el problema és que de la família cantas quelqu'un que parla francès e que a l'entour tot el món parla francès, el drôle és que causis la facilitat e se met a parlar francès mai que mai. Alors nosaltres li parlaven en occitan, nosaltres respondiam en francès, el pitjor, el drôle. Quina dolor. Mais i podiam parlar, era la drôle que havia 8 anys, 9 anys e que volia pas... Alors que ell lo parlava. Mais ero di là, c'est un test l'occitan un peu vergognós. Ell ha estat una època a l'adolescència un test que cal pas parlar occitan. L'avventura de la Talvera, parles d'emplegats, hi ha quantes persones que treballen actualment? Per moment, perquè jo hi treballo oficialment, un som per setmana, mas après hi ha, en Maidacó hi ha pel moment 3 emplegats, 3. Mais l'heu anat bé mai, és segur de gaire, és segur, anat bé mai. Après tot el món és pas plen temps. I quin pot viure la Talvera? Così? Econòmicament, quin viu la Talvera? De quina façó? Amb la subvenció, amb l'argent de les vendes de llibres i de disques, s'han subvencionat a 60% a peu près. I après, amb l'argent de les prestacions també, quan fem de concerts de bals a dintre la Talvera, mas tot és tornat en salari als intermitents. Per contra, quan fem de conferències, fem d'animació escolar, que demora del budget de la Talvera, fem de prestacions de coquillà, de saipasqueia, de estats, de causes que s'appelle une entreprise culturelle. Oh. Mais subventionada a 60% és pas enorme. L'Opéra de París que és subvencionat amb el cacó, no? En xassant d'haver de guanyar d'argent, havent un botigo, acordos, on és que venden un pau, vendiant per els concerts i els bals que n'hi havia. Après venden, havent de librarios, tot això, que nos crumpo, un tant portar els llibres, els disques, ho vendem per correspondència també. I el vostre mestier a vos, que sou oficialment intermitent de l'espectacle? Oficialment, soy musiciano intermittent, cantaire. Intermittent, sai pas si intermittent és un métier, on pot pas dire que és un métier. Cantaire. Cantaire, parce que és un statut plus qu'un métier. Quand te dis intermittent és caumaire. És això, és escrit al pol en plec, és caumaire, són que és un statut d'intermittent de l'espectacle. Que quand sogos pas, recebes un d'argent del pol en plec. Alors, après, a la Talvera, sai pas così és fou un peu de tot dins l'associació. Donc, per dire... Tu mestier és cantaire. Oh. És el que t'agrada. Fou de tot, a la Talvera. Donc, fou d'animació escolars, fou treballar a l'edició, a la més empatino dels llibres, a Dutzi Daniel a fa les correccions dels llibres. Escrivi pas els llibres jo, mas a Dutzi Pla a fa les correccions. Fou de secretariat, fou de tot, fou de recerca en arquivos, en sus de llibres. I tot això deixa el temps a Daniel i a tu de crear, per la creació, per un moment dat que cau prene el temps de... És mai que mai Daniel, perquè jo he pas el temps de tot viatge. I si ho faig jo, me cario bravament de temps, perquè arribi pas a me concentrar, hi ha pas bravament de possibilitat. Mais ell treballa el sol, la nit, donc hi arribo. Treballo a dimensado. Donc... Sentissi com cada com. És un viatge de viure, de tot viatge, a Itàlia. Donc treballo tot el temps. I tot el temps, dins un cap, és tot el temps en creació. Donc de cançons, anàvem per fer de discos per 10 anys. De disques. E la nostra drolla, Alice, és com ell. Fa tot el temps escriu de cançons en occità. Per Monsieur Lempunt, jugat en família.
E oi, ça italiano. C'est pas complicat per la drôle, justement, d'avoir le paille et la maille à costat. I cal demandane, lo pensi che es pas aisit, no? Me a capitat, pensi nus coneix pla a l'un com a l'altre, donc sap così nus prene. Juste quelques remarques qui me tournent à ce qui disait, au començar, dans les chansons que relevi quelques paroles. Cada elecció porta pas que de cookies. Oh, Bon. aquí és una cançó plus anciana. Oh, segur. Oh. Ni Diu ni mestre, mon país, etc. Mon Oh. país capaz de frontieres. Oh. Et là, à ce plat d'actualité, les membres de tes actions te demandent Une attestation. Ecco, è una della darriera canzone. Apoi les paraules su de Daniel, me io sui completament d'acord amb me. Les portes. Lo poioi pas dire millor que ce que ho dis. Donc, sui completament d'acord, de segur. Per io, de tubiais, di lo cantar, lo più important per io és les paraules. Una cançó che ha un messaggio. Io che canti per dire un messaggio, sì che non spara la pena di cantare. Wow. Per io. Attends. No, ma per io. Il y a forse monde che canta. Ah no, de segur. Ma su lliures. Ma per io cantare è dire un messaggio. Dunque, le parole sono più importanti. No, hi ha pla de melodies que són polidos, que se poden escutar, ma la musica és pla per escutar. Me per io sono più essenziali se me calio guardare chi con sulle parole. Perché so che portare la musica, voilà, è importante per io di dire chi con. Hi ha una cançó occitana che ti ha marcato in dehors de so che cantas, in dehors de la cançó tradicional, de la cançó la nova cançó occitana, etc. Hi ha des causes que parlaves de Mas de Brech. Oh, il Carbonier de la Sala. Oh. Quand eri picciuno l'audizione. Els Carboniers de la Sala. Oh. Occitan, se us saber, canto l'internazionale, la cançó del desesper, canto l'internazionale, la cançó. No, perché è importante il messaggio, è importante. Quand l'occità deu essere la parola de l'us coupar les paraules, de l'us coupar la parola, de quello che con a dire, che su mespresat, che su... Perché m'han basit a l'escola de Claudi Martí? No, la conosci pas. Claudi Martí, hi havia pas pla de disques de ma famiglia. Dunque, hi havia più les disques de Rosino, de Mans de Brei. Rosina de Peira. Meno de model a so, della faisù de portare la canzone occitana? Apoi, lo disque che abbiamo di Rosino, a mai Rosino ha interpretato mai che mai di canzoni tradizionali. Canzoni de femmes, lo disque? Canzoni de femmes, no. L'asa che... Abbiamo lo disque, un disque, sai pas cosa se sono. Vela non abbiamo pas qu'un disque di Rosino a Monostal. Era un che canto a Messadrollo e sai pas lo nome, era di canzoni tradizionali. Lo Portolieit, lo Contarnaut. Araga era chi va, non torna gaire. Esatto, questo disco. Ma sapei per dire una canzone che mi ha marcato, come poi pensi pas. Mai di una canzone, tutte le canzoni, mai tradizionali. Francese Daga, la cantaire du Conservatorio Occitano. La conoscevo pas. Mais la butz te disco carré? L'hai usato a poi cantare alla Talbero, hai usato qualche... per esempio, hai usato, pensi che canto su un disco a Merusino, Descan de Nadal, o sai pas che, yes de coquia. E am peire corbefita, beh? Ma a poi lo conosci pas trop, no. N'hai usato parlar, hai usato qualche canzone a Merusino, ma a poi non hai pas trop... Murata corda. A un moment donat, corda che sapeva, io che trovavo, è strano, per parlare clave un po' ridicolo, corde sur ciel. Yes, tutto un corde sur ciel.
Qu'est-ce qu'il y a qui rinvention? Oh, per esempio, un'invenzione di un poetessa francese che ha fatto a un momento donato, sai pas, il ha annato 50, mi rappelli pas, ripas encara qui, che scrivette un poema qui che parlava di cordes sur ciel. E la comune a pei del temps de, sai pas, era del temps de Quilles. Ça me semble. Quilles és pas mai ara, és partit. Paul Quilles, Paul Quilles, Kunze de cordes. corda, et après d'avoir passé per le ministère de la Défense de François Mitterrand. E dunque decidiero di causare quel nome per cordos, boom. È una fantasia e tal. Perché cantonese, come è su un cordos e su un puets, ma il puets è un trauc. E dunque, cam muntos... La ville sembra de l'océan. Voilà, non perché quand il y a des brumes aquí, et on dirait qu'il y a le cap de la cime de cordes qui sortissent, on dirait que c'est le dessus de nas nius. Mais bon. Il y a d'autres villes à Taman. Oh, Et vous l'appelez così? cordos. Nous disons cordos. Cordo, simplement. Parce que c'est un peu de snobisme, quoi. De dire Qual est la cordos. relation qu'il y avait la quantité de touristes qui, en temps normal, arrivent à Corda? Quand passent devant la talbère, il y a des gens qui rentrent pour demander ce qu'est, d'accord? Tout le monde est dentro pas, mais il n'y a que dentro, heureusement. L'an passé, que soit une année de 2020 plus difficile pour tout le monde, il y a cette plein monde, d'accord? Parce que le monde, puisqu'il n'est pas parti comme mai des autres pays, tout d'accord. Donc, il y a plein de visites. Et il y a plein de monde qui pose des questions, que c'est occitane, d'accord? Alors, bon, avec une carte sur la Beirino, ici, avec une carte d'Occitanie, pas de la région Occitanie, de tout le pays occitan, donc de tout le sud de France. Et alors, il y a plein de monde qui s'arrête, qui disent ah, alors que la région c'est son Occitanie, ah, mais la région Occitanie, ah, mais il y a mai d'une région qui parle occitan, finalement. Alors, souvent, dentro, nous demandons, mais l'occitan se parle là comme mai qui dit la région Occitanie, ils leur expliquent que oh. Mais bon, donc, on a plein de questions, en seguida d'aquel nom, à la Beirina. Qui n'avait pensé de quel nom? Eh bien, nosaltres, bon, serien... Pensant a plein de matxes per altres que parlen occità. E n'hi ha per gascús, per provençal, e els dos matxes de divisar. Occità n'hi ha pas besoin d'accord de divisiu. Perquè hi ha prou monde que diu, oh, nosaltres som pas occità, som provençal, som pas occità, som gascús, som berneses. Això és pas pla, perquè és la mateixa llengua, cal unificar-lo. Se volen haver de poder, cal ésser en massa. Et donc, aquell nom a divisat pla els occitans entre ells i ha divisat també amb els catalans, això és domatge. Perquè quan hem fet de col·lectats en Catalunya, per un calendrier, que hem fet un calendrier perpetual sur tota la regió occitana que hem fet, i se n'ha anat a fer de col·lectats sur la leggenda, mai que mai, sur la leggenda en Catalunya. Hem encontrat pla catalans que ne volen bravament els occitans d'haver causat aquell nom. Els occitans d'aquella regió, d'Occitània. E de pas haver causat, mai d'acord, Occitània, país català. Seria estat d'acord, mai d'acord, seria estat un pau mai per ells, seria estat millor. És per això que sur el calendrier hem marcat calendrier Occitània, país català. A mai, c'est le nom oficial de la regió, Occitània, Pyrénées, Méditerranée. Voilà, je ne cause pas. Sí, officiel qui s'appelle Occitanie, Pyrénées, Méditerranée, pas Occitanie. Oh, mai d'accord. Après, és veritat que d'un pays que hi ha aquell nom, a nivell nacional, en tot cas, le nom s'ausís. Voilà, le nom s'ausís, et sap que l'Occità existís. Le monde que veleu se'n dubtava pas fins ara, dius, oh, Occitanie, sap que hi ha qui con aquí. Mais bon, donc hi ha de costat per i de costat contra. Quand est-ce que ton pays a passé frontière, dans ton répertoire, il y a des chansons provençales et gascones? Non. Mais parce que lo sap, enfin, pour io, se lo sabio pla parlar, mais estimi pas que lo sabi pla parlar, ni lo gascú, ni lo provençal.
so che... D'ici la paraula al gascú que lo parlo No, pla. mais dans la musique, il y a des cançons provençales que t'agradaria de cantar? T'as pla belè, ouais, mais pel moment, quand i mai que mai, de tubiais, les cançons que fa Daniel, è beleu que és inspirat de co que hi ha per de cançons provençals o de cançons gascú, no? Compreni, ecco. Sabi pas te podi demandar, has pas caucare una cançó o un conte qui podere servir per de conclusió de ta façó de bé de lo monde o les causes o la biene? Sí, sí. Anem. So que és un tros d'una de les cançons del darrier disc aquí. Oh. Dis-me, lo darrier disco così s'appella? Lo darrier disc s'appella Un suono impacciato. D'accordo, un giorno in passeggiata, d'accordo? No, perdon, lo disc s'appella A Tubai, e la cançó que voglio dire s'appella Un suono impacciato, che per io è pla representativo della situazione della lingua e di ce che cal fa per la lingua e la cultura. E donc, lo darrier couplet che ha fatto Daniel aquí m'agrada pla, sonque que sai pas si me può rappelare tutte le parole. È saggia, anem. Podi prendere un papier o pas? No, è saggia, tau. Penso che, bon, hi ha pla de les cançons de Daniel, hi ha pla de paraules e per se remembrar de tot. E aquello fa pagaire che la cantant, donc, sai pas si me può rappelare. È saggia, se ne perdo si tros. Hai un trauc. Has un trau, vos lo papier? Oh, Bon. Has el dret d'anar a coller el papier? podem fer una ocupadura? No, me pren el papier, anem. Io che vau a lo mobile e che vau prendere l'espaci. Quasi un minut t'am trobat el papier. On l'abbiamo ja prestat. Ciao, l'has aquí. D'accord. No, parce que Torno-te a sede. hai por d'haver un trauc. Ah non, mais c'est logique. I podi anar? Anem. Donc, la cançó és el darrier couplet, No? Ma lingua es pariero a un paure clapas, claufido de falgueiro de rumes de bartas, e l'umal che l'embreno l'empasso de puelia, d'astur de tutto meno benula de spessa, nus cal prene l'aissado lu pudet lu bigos, taglia la bartassado e grau pignalo i rocs, e semena de grano per tutas catreben, la bielio me sacan nus urbira l'urens, de recoltaren de faulos de rimos en crusel, de desca de paraulos per tene estampel, e d'un brandu de paglio faren un gran flairu, sa mai cap de suanado n'aura tan de claro, un herbo entre los pots, la mar un de la bido, un herbo entre los pots, la bido és un tripot. Vols un estrats? Merci, Céline. Oh, de pares. Merci, força.